Shalom. Pada hari ini 18 Jun dalam bacaan harian Alkitab kita akan membicarakan mengenai Abner. Istri Saul bernama Ahinoam, anak Ahimaas, dan panglima tenteranya bernama Abner, anak Ner, yaitu bapa saudara Saul. 1 Samuel 14 ayat 50. Sejak Saul mula memerintah, Abner telah menjadi penasihat dan jenderal yang setia. Dia sangat rapat dengan Saul. Kita boleh baca ini pada 1 Samuel 20 ayat 25. Malah mengekalkan dinastinya dengan melantik Isboset sebagai raja baru Israel. Dengan alasan yang baik dia berbangga dengan kesetiaannya. Sampai kini aku telah menunjukkan kesetiaan kepada keluarga Saul ayahmu, kepada saudara-saudaranya, dan kepada sahabat-sahabatnya. Aku tidak menyerahkan engkau ke dalam tangan Daud. Daud sebelum ini mengakui keberanian askar ini. Siapakah yang seperti engkau antara orang Israel? 1 Samuel 26 ayat 15. Apabila Isboset menuduhnya berzina, Abner menjadi marah. Dia menyadari bahwa Isboset tidak layak untuk memimpin umat Tuhan dan mengakui pengurapan ilahi Daud sebagai raja. Abner bertemu dengan Daud dan berjanji untuk mengumpulkan seluruh Israel baginya untuk memerintah sebuah kerajaan yang bersatu. Apabila Yoab mengetahui tentang kunjungan Abner dan perjanjiannya dengan Daud, dia menjadi kecewa. Dia mempunyai dua sebab utama. Dia ingin membalas dendam kematian Asael adiknya, dan dia takut Daud akan melantik Abner menjadi seorang ketua tentara. Dengan licik Yoab memanggil Abner ke samping dan memberi salam kepadanya. Lalu ditikamnyalah perut Abner sampai mati. Daud merasa ngeri dengan jenayah dan ketidakadilan ini pada pengkebumian Abner. Raja meratap kerana Abner dan berkata, "Haruskah Abner mati seperti kematian orang yang bodoh? Tanganmu tidak terikat dan kakimu pun tidak terbelenggu. Tidakkah kamu tahu bahwa pada hari ini gugur seorang pemimpin, seorang besar di Israel?" Kita boleh baca ini pada ayat 33, 34 dan 38. Daud tidak akan bersedih bagi Abner jika dia hanya menjadi musuh yang biasa. Raja mengenali seorang hamba yang setia dan sekutu yang layak bagi Abner. Seseorang yang boleh melakukan perkara yang lebih besar. Kematiannya adalah kehilangan bagi Israel. Lelaki itu adalah contoh kesetiaan, keberanian dan keazaman. Saya berdoa agar perkara yang sama boleh dikatakan tentang kita sebagai orang Kristen pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati.